To, dak aphrangsi Karbi Anglong News kelang arat do-an sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo. Neli non kedo ladak lake Lumbajong, Diphu, mane Karbi Riso Ejang Rong Aje along, KYF alongsi neli non nangkahumrilo. Labangso kulat along kopi pisi kedo ma, kosonson ma, labangso aphuthak nanglitum aphan neli nangpaklang ponpo lapen karju sitame neli padopo, labangso karju along neli kopi pini karju pon sitame nanglitum aphan nangpachini ponpo, lasi neli karjuji aphan neli non cheng ponpo, lasi neli karjuji aphan bor-i ponpo. To neli labangso keret kesoi akulat alongsi dolo, labangso akulat amen lapen kopi pisi keret kesoi ma laso aphuthak si neli arju ponpo alangliphan. Nangli aphrangsi nangli men chethan? Neli men ke Longki Terang. Tangte nangli labangso ahormu nangli methang tong keret kesoi lapuson ajat ma? Oh, kalang, neli. Tangte labangso keret kesoi amen lang nangli than tha? Labang ke chong pen nok. Chong pen nok, di. Labang ke arleng atum ke chitung, di. Tangte labangso ador nangli ko-an pen tangte kipi nang? Labang 250, labang ke 250. Tarini ra pocket, tarini ra pocket. Som nangli methang si keret kesoi lo ke di la? Oh, kalang. Tangte nangli labangso dak Karbi Arong Aje along nangli labangso nangkechijordun, kejordunji pu nangli chiklo jon kan aphrang nangli lason akenang do? Chiklo jon komne aphrang pen lo. La, nelitum kachesik ke. Kalang di. Tangte nangli konat pen arong si kevang mane dak an? Di center pen. Kalang di. Tangte nangli dak labangso kebi kan nangli pini ale kelong ason dolo mane? Oh, lapu, lapensi neli ke pining ke ningkan ingkoi ra kepaman mati di. Nang kelong dun. Oh, lapusi nang suri bom lo. Pakchu neng along sitame nangli lasonsi bidun bom lo ke di. Kalang di. Tangte la-an ahormu sitame ador isi dak ador tong kelong ma, ma so dak ador si. Pegam, pegam ador lo. La, la, son son ke. Aru pegini long. La, lahai la kendu hai, hai lason son abang kente. Lason son si to, an kan chiro lo. To non dak labangso pe ri kejor akulat alongsi neli kahumrilo, ladak lasi ani along aphan ethe theni alam arju ponpo, lale ilitum chini ponlo na. Tangte ni nangli aphrangsi nangli men chethan ik tha? Oh, neli men ke Basapi Phangcho. Kalang di, ante nangli konat pen tong kevang lo ne? Dokmoka. Dokmoka. Dokmoka pensi kevang di. Te nanglitum ladak la jor cholang along nanglitum kopine kasiksak lason katipu kopine son do ma? Oh, kasiksak nam ma kethek lang di. Avepin lang di. Avepin lang. Tangte ladak la nanglitum la kejor, ini, ahormu adam lapen ke, la ipak pakni pekok ason amen nangthan un thek do ji ma? Pekok amen ke labang ke pekon dari. Labang ke pejang ko. Kalang di. Oh, lahai abang ke peseleng. Peseleng. Seleng pekok, seleng pekok. Tangte, tangte ni la, laso seleng along nanglitum ador ko-ansi ke-en labang? Oh, seleng along ke, seleng akeding pulote nelitum, neli ke koson katan poko Assamese pen poko 1600. 1600 di? 1600. Lapen ke la pekok atum bangso cha, pekok atum bangso dun la, kharok ko, ta, ako le keling lo, lapen ke hem kethak, mafala lo, pugo lo di. Pugo lo, lapen ke. Lapen ke dothulang, lapen ke dothirso, dothirso la, dothirso to ke la hem, lapen ke nelitum hem si kesonsek lo. Kalang di. Tangte labangso ador nangli than ik tha? Oh, laso ador abang ke nelitum 1800. Hem kethak, wek abang ke. Kalang di. Ini market along ta lasonsi suli bom? Oh, market ta lasonsi suli bom. Kalang di. Choro lo ni nangli than de, than pachini dun apa? Labangso akulat along le non arju pon nang jo ladak, kopipi ahormu ne amen lason kejong pon doji ale roi lahai sitame Karbi pen amen doji amen labangso karju pon neli bor-i popo ani aphan jo. Oni nangli aphrangsi nangli men chethan ik tha? Neli men ke Hunmili Teronpi. Kalang di. Oni ante lason son alek aphan amen kopuson si po? Labang ke stand alek pusi. Kalang di, ante lason abang ke? Kalo stand alek pusi. Lake ante nanglitum nangli mena lason ke kasonsi? Oh, mena si chupon na. Kalang di, nanglitum ante laso akulat amen kopi tong irlo ne? Amen neli te ir-e non si ningkan thom belang mati di kipidun he. Dak di. Lasi amen ir-e. Te nanglitum dak la chojor cholang along kopine ason kati kuk lason son do ma, kasiksak ason? Ave di. Mesen si suli bom ke di. Asap sap lapu suli bom. Kalang di. Ante ko-ani atum ke chojor kelang sitame mesen pusi nangthan dun lasi, non arju pon nang te nanglitum konat pensi kevang lo ne? Itum Rongcheklam pen. Rongcheklam pensi vang di. Tangte nanglitum ladak ni ko-an a-farmer masi kedoji aphansi nanglitum kachethek dolo? Neli te ni pho aphan. Kalang di. To nangliphan choro ik lo ante. Si neli non dak keret kesoi aphuthak alongsi neli lapu alangliphan arju ponpo. Labangso karju along le nanglitum nanglang pon thunon. Nangli pu-an vang tha malom se? Nangli labangso keret kesoi lahai kipu lahai nangli sop nangli methang tong ke sonselo ma? Tangte nangli lason kabonai thek lason ahormu dun ma nang? Tangte ladak kedo-an ahormu nangli amen than thek. Lahai abang ke labang lingkoi pulo, lahai abang ke hordeng. Labang ke? Hordeng. Hordeng pulo di labang ke? Lang di. Are hala atum dumi. Alang di. So, pelu pisi, are patini, are labang ke hiri, chiku. Lang di. Tangte nangli men chethan ik tha? Neli men Borlongki Phangcho. Lang di. Then nangli konat arong? West Karbi Anglong. West Karbi Anglong. Dongka pe. Choro lo nangli.